Guarda che 190, guarda che 190 Gira e ti guarda che 190 Che poi ho paura che ti griffo, mi hai d'alti permessi quando massimo faccio 5 piramidi e non posso più mi dare Vabbè Lo so anch'io quel bicho che va in aria Che puoi farlo in aria Lo so anch'io, ho fatto un pene volante Ho fatto un pene volante nella mia base per il mare mio Ok Guarda che 160 Guarda che 160 Ok Ok, potresti evitare Che figlio è il bimbo di merda Tanto ho crafting Ok ecco, è mia amica crafting intanto Che ti sente? Sei andata? Vabbè senti Dammi permessi, scambiamo Ok Vai Troppo Fai così È uguale Vabbè stiamo così È uguale Ma se a me non funziona Deve solo farla sfidando e farla E poi sono io che mi devo comprare una connessione buona Parla chi ha 400 di ping Io ho due di ping Fra Tu Ma in realtà ne ho 7 5 4 5 6 8 9 10 13 13 12 Ma scusa Vedi che non valeva Vabbè Dai E quitta Fra Fra Va bene Va bene Gigi fra Gigi Senza neanche troppare Gigi Hai detto aspettiamo il sole Non l'hai aspettato Infatti Sei appena Stato Trollato Sti cazzi Il mio amico Ha il progetto Che poi vuole capire Di cosa Cosa te ne fai Di un'arma normale Cosa te ne fai Ragazzi Gigi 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 E anche che hai fatto Che bello Fidemus Matto Allora Oma YouTube E lui Bara Una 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 Un 厘 No No